Konbanwa. Watashi no namae wa Arisu Adi Saputora Ramadan ni tomoshimasu. Yoroshiku onegaishimasu. Shikoto no kaiken wa Nissai ni Junin no 11月からNissai ni 19年の4月まで化粧品の工場で商工オペレーターとして働きました。1日に5008時から54時まで働きました。仕事の詳しくは化粧品の段ボールを運んで仕分けしてパッキングをして時々データを入力します。工場で大変なことは在庫がマイナスの時、それは大変です。しないようには毎日在庫を確認して少なくなった時すぐに班長に報告します。そしてマイナスにならないようにしています。楽しいことはパッキングが楽しいです。商品がちゃんとお客様に届くと楽しいです。失敗なことはあります。初めて働いた時、データを入力が間違いました。私はすぐに班長に報告して謝るします。その後、データを入力が間違わないために、私は着手して確認します。契約が終わりましたから、だからやめました。その後、化粧品の工場で契約が終わってから、私は日本語学校で日本語を勉強します。日本語は初めて日本語を勉強した時、日本語が大変だと思います。例えば、たくさん漢字があります。漢字を覚える時、頭が痛くなります。でも諦めないです。だから、ここまで来ることができました。学校では先生と友達と一緒に会話練習をします。そして家では日本の映画を見ながら新しい言葉を勉強します。冬の経験は17歳から今まで休みの日は母のトウモロコシの畑でよく手伝っています。例えば畑に来たらトウモロコシを植えて肥料と水をあげて草を取って収穫をします。畑で大変なことは道から畑まで遠いと思いますから肥料と収穫したものを運ぶときちょっと大変です。しないようには一緒に運びます。トウモロコシの植え方はまず種を選んで穴を開けて種を入れて穴を閉めます。そしてちゃんと肥料と水をあげます。収穫の仕方はまず手でトウモロコシを取って箱に入れます。その後箱からトラクターへ運びます。育てるとき気をつけることは、収穫したもののためにまず種を選んでトウモロコシの間隔して肥料と水をあげて農薬をやって草を取って正しいタイミングを収穫します。正しいタイミングはトウモロコシが大きくて葉っぱがもう乾きます。それは正しいタイミングを収穫します。日本に来たら母は大丈夫です。母は賛成しました。母は家から遠くても頑張って先輩と社長の言うことを聞いてお金を無駄遣いしないです。そしていつも気をつけてくださいと言いました。私は日本で働いてお金を貯金して日本の農業を学びたいです。そして農業の経験と日本語のレベルをアップさせたいです。インドネシアに帰ったら日本で学んだことをやってみたいです。例えばレンコンの栽培をやってみたいです。私は9年間くらい日本で働きたいです。でも機会があれば特定の肉を取りたいです。私は化粧品の工場で働いた時、車を運転できました。でも1週間前に免許を取りました。インドネシアでは免許を持たなくても
kuruma o unteng site moi desu. Dakara isukang maini menkyo o torimashita. Mayasa watashi wa ketorade ichibae obasang o surete iki nagara yasai o hakobimasu. Menkyo no torikata wa masu sorui o jumbishite kobang ni ikimasu. Kobang de hajimete mo shikomimasu. Soste kakimono to kuruma o unteng suru no shiken desu. Sono ato kenko shindang to sasing o torimasu. Ja menkyo ga dekimashita. Indonsha de gomi o bumbetsu shimashita. Tatoeba nama gomi to purasuti kuno gomi o waketeimasu. Shisumonga arimasu. Sumimasen satu sama. Sokuba dewa. Ichinichi no shigoto no nagare o oshiete itadakimasen ka? Watashi kara ijo desu. Domo arigatou gozaimasu. Yoroshiku onegai shimasu. Shitsure shimasu.